Hayibo, hayi butabane fondini. Utshontsha bangingabile kodwa nina bangingabileyo. Ndagcula la mini inkulu kaloku fondini. Hey, andicafuni andibaleki ezweni. Ndizimelana nalatumpehle. Osiduma ngamanye kaloku fondini basibizo la mthuthu. Ngoba thina siyatyiwa ukokoko ntonto. Ngeke simnyama. Hey, uyafisa. Intoni bandikanihlanga wena. Into fondini wanqabo hlobo kwezinyo legolide. Kunini ufuna ngecawa khosi lami. Intoni mngana mngabo hlobo. Unesini namhlanje kuba abantu ukufumana. Yo fondini ndiyagula ndiphethwe inyongo. Ngifuna ulilisana nawe fondini ngecawa kaloku. Yini ndidlalele ngecawa. Kanti hayi andilazanga. Man, intoni manje uzondifundekelela ngecawa. Ibhola ikhalele ngantoni le? Hayi kasidla kodwa nasi into ezibalulekileyo epalamente. Phana kuyaliwa phana. Wena uzondifundekela ngebhola. Politiki. Into ezibalulekileyo apha eSouth Africa. Ibhola etheni le? Ibhola ikhalele ngantoni? Wayiswa nje kutyiwa nje okomfazi olahlwe indoda. Yintoni? Hey, fondini. Hayi awutyiwa intoni fondini. Intoni mnganam? Hey, phehla. Yintoni? Yazi mnganam? Ichips mfethu. Yagqibela udlala ngelaa xesha lombeso. Hayi nokuzamile akubikho nto kaloku ngemini eyi-1. Izamile uzama kodwa ke shemayi. Yo, yakhumbula ngelaa xesha lo-Atazwana. Hayi ayivuthi. Ndithetha ngaleya ngecawa kasuqala ku-Atazwana. Ndithetha ngaleya ngecawa. Yintoni afondini? Oku bunjapa ungangecawa. Yintoni fondini nawe? Afondini ndiyakuxelela ndikujampi. Ndithethwe inyongo for 2 days. Ndiyawuhlala ndilibhakabhaka. Andikhala noba lingatyiwa 100 million. Once operates, always a parade. Ndimele ngelo qaqwa. Ndiyakuva. Bendinenyongo suka ayisuba mhlawumbi bendibaleka ntoni. Bendinenyongo kaloku sisela gqithi isidwedwe so inyongo. Ndibaleka le nto ityiwe ichiefs. Ndizakubalekela ntoni? Naku uzimela ntoni ngo? Ndizimela ntoni khaya lihlangu apha? Ihlangu phandle nantsi iroom yakho. Ndikhala ihlangu apha. Lo mzitha. Yho. Uyayazi kaloku phela kafuni zihlale phaa uyayazi nje. So zilala phandle. Yo mnganam hayi fondini. Ukubona amantwana ngokuphambi into. Linene kodwa elo lithethayo mfethu. Bandityi. Uthi ugqibotyiwa ngapha. Uyaphinda uyatyelwa ngapha. Utyelwa pinga. Hey! Entweni amantombazane ka uhlale phansi sekundixelela ngelentuka uthina mhloba ngebhola kokoko. Inazi indaba ezibalulekileyo. Utyelwa ngapha utyelwa ngapha ithina le nto. Ndityelwa ngapha ndityelwa ngapha. Entweni ukutyelwa ngapha intweni ukutyeni. Uyamkhumbula la ukhona la mntana umde. Uhlala phasa emaqaleni. Okay nambona nambona. Oh ndiyambona. Yini Thixo? Ngeweekend la mntana akalali phaa kumendlini. Ndiyayazi uba weekend special. Uthi no. Hayi quantum leya. Uyayazi quantum. Ngobe nileqwa lawe ngumgqomo lapho niphelele ephondo. Ewe phakathi evekini because ndiyondla phakathi evekini. Imato. Into umntana esikolweni. So ngeweekend hayi kwekho. Laa ntwana iyicaweni ngeyiphuma necawa ngeweekend. Hey. Uthatha bholeni qana ngapha uyatyelwa. Utyelwa macala. Khombo. Mamela ke. Uthi umntanami ke ngoku apha uthi hey fondini. Themba libele kumkhangela lo. Uthi ndombhaqe kwesa strato singapha ndithi hayibo uthina ngo. Uthi ndade wena kunini udlange kufuna. Mamela uthini? Uthi asuka ngeke lo ndibuyele nomuntu wami. Hayi mfethu ezibhuku. Njengathi suka akazibethunka kade mosiyayazi nje. Uyandazi ukuthi ngudlake kayiwani. Uyayazi nje bendihambisa nje isikhathi kuphele ngeke uyabuya umuntu wami ngo. iChiefs ngapha inkazana ngapha kanye intoni? Mamela lo kamathi ugqitha phaa kum uyanyuka. Uthi no. La lopendana ugqitha phaa kum uyanyuka. Ngestrato unxelile uhamba nemitshomi yakhe. Uzapha ku. Hayi andinathemba ndiyazigulela ndizivelele. Handa kokubalisa. Kanti ndive ngevoice yakhe ba. Ntontoni uyabalisa iyahleka ke lo mbikanyamba nayo ngamaziba ngubani. Uthi asuka sonixela ngalona. Ndinomntu wami la ngoku ndiya out. Uvisa wena kuloo nto lo. Uvisa mna ungaphakami nje efondini. Ndithi ndiyazigulela yujonga uyandazi weske bezamncebela lumaroni lumtsha myeke wena mina ziphelanga ndithe sendiphakama ndisiya phaa kulaa nto yam ndaqomba eyi izawuphinda ibe yenye uyayibo izawuphinda ibe yenye and ke khona le gender ndandikwazi ke ngunam ndandelahlala mayisuke kwaphaa kwerumini ndandelahlala
Ephi le nto yakho uthi uba ulubamba hayi laa nto kho ndiyenzelwe nina kaloku kaniqhekeza phaa ngicela ungandifaka lana ndithi yayitatabetongi xa ungenile phaa mna nto yangazijomi kakhulu sizahamba wona nge-weekend hayi mafundisana nabo olu hlobo mntanam ubaleka le chips hayi nawe otherwise kodwa jonga mfethu uyayibona le nto otyiwo kokoko kuthiwa kukho laa nto mosela slogan sithi who can't join them beat them hayi khona if you can't beat them join them itsho loo nto loyo hayi suka into onongirhamba ndiqale ndikhusa wena uyayazi kodwa nasendisuka nasevista ndisenze law and dog hayi suka ilaw and dog heyi fethu ntwana yam andiyazi mani uba mandithini kodwa ke uphela uyeza ntwana yam uyabona laa mntana ngoku ndifuna xa fika uphele ne mhlawumbi ndihamba nophela ndifuna ulungisa i-300 basigqitha apha kokwabo ndibhale iphepha ba ungazi uyithethe baseke sabonana uyabona 300 yes ndigqithe ndithi ayibambe siyabe nomntu wam awufuna ntoni kokungaqala apha andiyazi laa nto engxaki ndandiziselela i-2 years uphela kule nto yakophuma ndandizisela i-2 years bakamabaso gijim naye ebusuku akho nomntu endinombamba apha ndaqomba nangulo mesi ndamazi una-48 yabo qha ke bobabusuku nje banamhlaba kangalamini semkene kobe kuvalwa nakamabaso ndathi asukama soyiselapha ekomerumini hayi ke yayiloo nto mntanam ngengomso ndiqomba ndinalaa nto uzawuhamba wavukaecima uyehlapha engqo ucima uvisa wena kabuhlungu ubani ndasuka kudala mna kona mna ndandibawela mna ngokwaba busuku nje sigqibile bayiphele hayi babendiphilile mntasikaye benzamnxibile ipenkilayina yazi into endimkhumbula ngayo yena xelala ulala brut uthi ipenti yamtyabula endiqombe nawe kutseka izathini udikini ungandityabuli namhli ndiyalinganisa wena uhamba kaka hayi sungcaba foni yayatransport yakuyonaahayi jonga heyi uzamhlolo ngaphi ngathi utheze ndibuyele lenkeni ezimfeneni uthi hayi laa mlungu uyakhumbula fanele usakho ezimfeni uyayithanda le nto ezimfeni ndithanda imali yakhona uthi ayinyukile awuthanda imali qaka because uyasebenza kwezamfeni suba ngathi uthanda imali uyithandayo kaloku ezimfenini fondini not imali nopheli amanzi akabikho nje soyikalo suthi uthanda imali kwezimfeni fondini ufikile ngolwesithathu upheli lowo ndisam-enjoye babhebi ntontontoni wavasa watshintsha wathi ziplay ndithi hayi bomntu wam wathi hayi ndisayojonga le nto kumali umuondela iyambona mndandanokuxelela lozasisela naye pha kwakho andinqabile laa mzitango andiyithembi and uyandifowunela andibuza ubumkhila andiyithembi and iyandibona totatso ayikholwa kwingqosi kamos nawe andiyala mntana wakutyisa ntona alibekayo laa mntana nawe uyalihlafuna alibekayo yawe uyalihlafuna ndiyakuxelela ondela washawuthi laponi hayi mpehla ndizawuzama enye ndizawuthenga ngokum safuna mantombazana zawuthi uvele laa nto uzidumise imfene kapha kuba wena abantu hayi ntwana uthi uzawufa wona awuzozazi ubulewe ngesiphi isigulo sesiba sesilwanyana okanye sesomntu na hayi uyazinikwasemfene okanye into uyazinikwa phaa indomko uba udlale safe kwezamfene kaloku kule nto kusithiwa iyanyuka yi-90 rand uba uya ngekondom kodwa buya ro yi-110 yintoni akukho i-terms and conditions kule ndawo hayi andifuna unoyazi andibawunoyibona andibawunoyobukela izimaqwela uthi kodwa ndayonqena le ndawo yakho kaloku uyabhangela ngoku sikabona amasimbo okuphangela apho uqanikapeyi nopeya nje inongansapeyile ngoku awupeyile ntwana uzandenzela nto hayi ematyaleni mhloba yematyala niyi-back pay hayi bo uke wasikopani uzawuthini usikophe ungabona ngoku ndiyabona naxa ndihliswa so uyiselani naba jama ndisela naba ndiboleka imali elantsi wena bangumgqibelo qaka apho mboleke phana
but ayiphelile tu wena ungumnyurhama ungomnya lo ungabikho kunini mani awubikho lo mhlobo yafana nala nto yinde pha and ngasingaphinde uthethe nawe ngasingaphinde noba hayi andifuna ukaphuma kwakwemlonyeni phumile uyandicapisa ndifuna uxela nefemeli yakhe ndithi nimxelele uba mangazomane ndikubona ungafuna uthethelela umntanakhe kone usayithanda nantoni ufuna uba hayi ndiyithetele naye bo uyayibona umntana akafuna ukhatyele kulimana ngokuthi rhwaqa uthi hayi mntana masazele ukutethelele tu usamkhalela kwethetha ngayo umntana kangeni indawo nje fondini konba kangeni ndawo mabadlale elaa hlobo bedla ngodlala ngalo andidwadli nam ndawo hayi fethu andimkhalela mntana mna ndimyekile mna ngoku uphele naye ngoku uzayiyeka le nto yakhe uba ubhizi nale DJ ngoba serious lo phela okanye uphelise le ndaba le-DJ ndini yabona DJ lana manje kuyo-DJ yangapha kanti umntu akayo-DJ yafokola uyo-DJ yena mntu yo-DJ wanguyi andiyazi uba wena ufuna ukuphephise njani kulomntana mfuni kakade hayi right sukani mncane makabuye ubhebi makabuye ubhebi ngumntu wam lo nganona yamarata wazimangechiefs uhlala uyi-chiefs ndiyiheleniki hayi lo mzito uhlala uyi-chiefs intoni ndiyiheleniki eyazi ke ba-chiefs asinika uphela lale ngaso if you can't join them beat them ufuna ucalelwa zihliziyo ebuhlungu nayilantuka ibhola eqangelekayo namhlanje lokho usulala phezulukhupha abantu ekusapozaka abakhuphanga ufakwa rhamatyiwe abantu hayi nosuke ndibeyiheleniki kanye umthatha zisekhona ezo tim ezo zisekhona ezo tim okanye zilapha kwelalauza yethu nentoni okanye ziphaya emgqubeni noba bazisekhona ziphela emgqubeni mosezo tim bayikhethe i-Sundowns nayo iyafana utyelwa uphambane enkazaneni utyelwa uphambane yintoni kanye kanye obara ziiheleni kungeqabala nini uvelo gama bendicinga ujoyini le ntuka isky is the limit khasi sike safana naso sibhuqiwe ngalaa cawa ungazuzaba kakum nje ibhakabhaka ubomi soze phofu namsana andikhala noba engatyiwa kangaphi na ndihlala ndilela bhakabhaka hawu right kakade ngosi buzaba zezimhlophe ngenkani uneyivi ngoku hamba manje uzaba mnyama hamba uzaba late tyhi abantu besancokola ndoda enkulu fondini yho hayi aba isuka apha nalaa ntwana umpehle ngoku ubhakabhaka izondixela ituwa mandinqabile madoda kaloku anke nifikeni fike neento zethu ke shawushawu heyi